Bamama, batata, bandeko, makambo wana ya changer constitution eza coup d'état. Kombo na yango eza coup d'état. Balingi batikala na pouvoir pona kimoyibi. Ba étudiant, bourse eza te. Nzala ebele na campus. Ba mama ya zando, bazo souffrir. Baleisa bana kaka pona kimoyibi. Ba fonctionnaire, ba policier, ba soda, ba enseignant, bozana salaire ya malonga te pona kimoyibi. Tozole la mai ezate, moto ezate, misala ezate. Na bengi bino, tozala ebele biso nyonso, lobby na sitting, toboyi pasi wana, toboyi coup d'état wana. Ni Moise Katumbi, umunyapolitiki utavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni leta iriho buyobowe na Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Uyu Moise Katumbi hamagariye abaturage kwitabira ku bwinshi imyigaragambyo yo kwicara hamwe sit-in iteganyijwe kuri uyu wa 12 Kamena imbere ya Palais du Peuple. Nkuko twagiye tubibabwira mu minsi yashize, ndetse twagiye tunabagezaho abanyapolitiki bagiye batandukanye bashishikariza abaturage kuza kwitabira imyigaragambyo hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni kuri uyu munsi turiho ngo turakomeza tubakurikirane si imyigaragambyo igeze he, bimeze bite yara muri Kongo. Ni imyigaragambyo twagiye tubabwira mu ijambo yagejeje ku baturage. Katumbi yanenze bikomeye ubutegetsi buriho, avuga ko ibyo igihugu kirimo bisa n'ihirikwa ry'ubutegetsi cyo yise coup d'état. Anashimangira ko atazaceceka imbere y'ibyo yise ibibazo bikomeje kuranga imiyoborere y'iki gihugu. Yavuze ko nyuma y'imyaka 8 abayobozi bari ku butegetsi bamaze bayobora nta kindi bakoze uretse kwiba no gusahura umutungo w'igihugu nk'uko yabivuze. Moise Katumbi nk'uko mubizi ntabwo avuga rumwe n'ubutegetsi bwa Felix Antoine Tshisekedi. Ano umuntu ashaka kuvuga ngo ibi ni ngombwa ko yaba bivuga cyane ko ni umuntu arebye n'ubundi abona ko ntago ibintu byoroshye mu miyoborere ya Kongo, n'ubundi ubona ibintu bidakomeye cyangwa se bitanashyitse, ari naho aba yakuye nyine ibi byose. Avuga ko nta leta ya Kongo n'ubundi hari byinshi itakoze muri imyaka 8 maze iyoboye. Ubwo ni Felix Tshisekedi. Yasabye by'umwihariko abagore, ababyeyi n'abagabo n'abakozi ba leta gutekereza ku mibereho yabo igoye n'imishahara mito bavuga ko idahagije. Abashishikariza kwitabira ku bwinshi iyo myigaragambyo kugira ngo bagaragaze ko bifuza impinduka. Ibi bitekerezo bya Moise Katumbi bibaye mu gihe Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ikomeje kugaragaramo ubushyamirane bwa politiki n'impaka ku miyoborere y'igihugu. Ku ruhande rw'ubutegetsi ntiburagira icyo butangaza ku mugaragaro ku byo Moise Katumbi yatangaje no ku mpamvu z'iyo myigaragambyo iteganyijwe. Ngo nuko bimeze, Moise Katumbi we abwira abaturage ati muze, ariko kandi nkuko mugenda mubibona inama yateranye ku munsi w'ejo. Iyi ni inama y'abayobozi hariya muri Kinshasa. Ni guverineri wa Kinshasa, umujyi wa Kinshasa, nawe yagiranye inama ikomeye cyane. Inama yigaga ku bijyanye n'impungenge z'ubushyamirane hagati ya polisi n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi i Kinshasa kuri uyu wa 5. N'ubundi imyigaragambyo iteganyijwe Palais du Peuple. Ubwo Palais du Peuple ni inzu nshinga mategeko ya Kongo. Palais du Peuple rero yanze kwakirirwamo imyigaragambyo.
ihuriro ry'abatavuga rumwe n'ubutegetsi muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ryari ryatangaje ko riteganya gukora imyigaragambyo yo kwicara hamwe sit-in kuri uyu wa 12 Kamena imbere y'icyicaro cy'inteko ishinga amategeko kizwi nka Palais du Peuple. Imyigaragambyo yari igamije kwamagana umugambi bavuga ko ushobora kuba uri gutegurwa wo guhindura itegeko nshinga ry'igihugu. Nyuma y'inama yabaye kuri uyu wa 4 habura umunsi umwe gw'imyigaragambyo ibe, guverineri w'umujyi wa Kinshasa Daniel Bumba yatangaje ko atemeye ko iyo gahunda ibera imbere ya Palais du Peuple. Yagize ati Palais du Peuple ni ahantu hadakwiye kwinjirwamo cyangwa gukorerwamo ibikorwa bishobora guhungabanya umutekano. Mu rwego rwo gushaka igisubizo, guverineri yasabye abateguye imyigaragambyo ko bayimurira ku kibuga cya Asosa giherereye muri komini ya Kasavubu. Cyakora iri suzuma ryahise ryangwa n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi, bakomeza gushimangira ko bifuza gukorera imyigaragambyo yabo imbere ya Palais du Peuple nk'uko bari babyiyemeje. Ibi byatumye havuka impungenge z'uko hashobora kuba ubushyamirane hagati y'inzego z'umutekano n'abigaragambya, bitewe n'uko impande zombi zisa n'izidafite aho zihurira ku kibazo cyaho iyo myigaragambyo igomba kubera. Kugeza ubu amaso y'abaturage n'abasesenguzi ba politiki ahanzwe Kinshasa harebwa uko uyu munsi ushobora kugenda n'ingaruka ushobora kugira ku mutekano no ku buzima bwa politiki muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni nayo mpamvu The Quick Times News tuhakubereye cyane ngo dukurikirane iby'iyi myigaragambyo. Ese guverineri wa Kinshasa we yamaze kubatangaza ko badashaka imyigaragambyo ibera hariya kuri Palais du Peuple. Abigaragambya bo nanjye baravuga bati twe turakora imyigaragambyo hano kuri Palais du Peuple. Ubwo twebwe The Quick Times News turagukurikiranira, ese imyigaragambyo irabera Palais du Peuple, imyigaragambyo irabera ku kibuga cya Asosa? Ibyo nibyo tugukurikirana kugira ngo turebe ese niba ababigaragambye bemeje ko n'ubundi bera kuri Palais du Peuple, ese nize ngaruka biri buteze hagati y'abigaragambye ndetse n'abacunga umutekano. Ubwo nibyo tubakurikiranira. Kanda subscribe kuri The Quick Times News kugira ngo tubane amakuru yose akugireho ku gihe. Gahunda y'imyigaragambyo y'umunsi hari muri Kongo ize kukugeraho 5 kuri 5. Reka nkwifurize guhaha ukaronka mu by'ukora byose kandi mugendane n'Imana mu by'ukora byose. The Quick Times News turahari cyane kandi turakubereye. Komeza kugira ibihe byiza. Toti koyuma na réunion munene na bandeko opposition coalition C64 na atina ya sit-in oba prévoit qui le 12 juin 2026. Alors na ba solution oyo to discuter na bango to kanite pona likambo ya place au baniko sala marche na tina ete aux abords ya Palais du Peuple na Palais du Peuple ezali bongo na loi o ezali ebimina règlement d'ordre intérieur ya Assemblée nationale ya inviolabilité ya citoyen nde tolobi que ekosalama place wana te to orienter yango na terrain ya Sosa. Si tu n'es na terrain ya Sosa, encadrement ya police ekozala bongo au rendez-vous. Donc ezali autorisé na terrain ya Sosa. Bandeko oyo bazali na ba formation politique wana bayebake droit na bango constitutionnel ezali bongo garanti. Toko veiller na bango basala manifestation na bango na ndenge sengeli en respectant les lois et les règlements de la République. Mais to bakisi détail moko ya mutuya milulu wana esengeli bongo ebanda na après-midi pambate lobby ezali mokola suka oyo bana classe bazali kosala bongo te na suspect. Donc pona ko perturber mouvement ya élève te na tongo ne to sengi na bango ete banda yango na après-midi. Donc la police kozala bongo wana terrain Sosantina pour encadrer bandeko barosala siti na bango lobby parce que constitution epesi bango droit wana et biso tozali bongo wana pona ko veiller na ba droit garanti la constitution pa na bango tozali aussi wana pona ko faire respecter loi ko faire respecter loi la kisi que esika oyo loi epekisi ko sala siti to iko autoriser yango te. Donc netina ya lisolo tozali nango na poko elo na bandeko ya opposition ba onyoso baza concerné na siti nonate ba vaquer librement na ba occupation na bango. La police sera là pour na ko garantir quiétude kimia na kati ya population kinoise. Merci.